Tuhan memelihara masa depanku. Janjinya nyata dalam hidupku. Di gereja ini, Gereja HKBP Rawamangun, aku merasakan imanku dibimbing dan cita-citaku didukung.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita saluhutna. Huria nituhata, andorang sotapuka parminggota di manogoton tapasada marohata martangyang mahita. Amin. Tapukama parminggota marende mahita. Asarara
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon dohatani Tuhan Yesus, martuama akan nama uas male mida hati goran, ai pabosurondo nasida, martuama akana ias tondi, ai idao nasida do debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, nasokal jalan na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani i hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin.
tatangihon ma patik ni debata natar surat sian patik parjolo sahat rotu patik paupaton. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon ro dina di bagasan aek na di toro ni tano yang gotung gabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna aihona uhumna do sogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onomari ma ulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasa darii manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam ai dina onomari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulaho na hombar tu patikmi. Amin.
Mato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nandi banua gijang. Hodo na patupahon hasesa ani dosa dihami halak nadangolon. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami. Aka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami. Hasesa ani dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marha porsiaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelea na mangulu jalan nabadia. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ani dosata. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata. Jaladang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahatotta. Songon asini rohani amama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Sonang binamu Yesus, sonang narotusi, punang behu amian, kau mandapotoni, totong di dohon Yesus, sai Roma hodua. Yesus nolong aku, Yesus aku sakit, salele mangolo, dohot ditikiki, dan mehuari baka mangagoi. Tajahama hatani debata epistel diari mingguon natar surat sian Amos 5 ayat 24 sahat rodi 27. Tajahama marsikat soring. Jadi margiling-giling ma songon aek uhumi. Jala hati goran songon sunge naso olo marsik.
Tung adong maaka pelean si patongon dohot si panganon di pasahat hamu tuau di halomonan saliling si 40 tahun. Hamu ale pinopar ni Israel. Atong usungon muna ma udung-udung ni Raja Muna ro di ojahan ni gana-ganaan muna. Tole bitang ni debata muna akkana binahen muna di hamu. Jadi tohuaku mahamu tarbuang dau salpusian Damaskus. Ninna Jahoba debata sebaut guarna. Ima sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jalana umpeopsa. Amen. Tahatidakkon maha porsiautai songona hinatidakkon idongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang so habubuhan. Ido tu hatta na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru dun ditanom. Na ngulu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudul siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na so hatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon halak nama ngolu dohot namate. Au persea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin.
Horas. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 23 Agustus 2026. Partangyangan Week, Rabu 26 Agustus 2026, masuk pukul 10 siawib. 1. Week Rawamangun Sada, di Bagasni keluarga J. Nababan, Minar Borusiaan, alamat Jalan Pinang 2, nomor 12, RT 4, RW Sia, Rawamangun, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timotius AKBP Rawamangun. 2. Wik Kayu Jati Sunan Giri, di Bagasni keluarga Nyonya Pakpahan Boru Tambunan, alamat Jalan Pemuda Kafling M2, RT 2, RW 15, Rawamangun, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Markus HKBP Rawamangun. Tolu, Wik Rawamangun 3 dan Rawamangun 4, di Bagas keluarga Hugo Tambunan, Boru Tagalung, alamat Jalan Bawah 5, nomor 5, RT 6, RW Walu, Rawamangun, Jakarta Timur. Tempat Partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. 4. Wik Kampung Ambon, di Bagasni keluarga Nyonya Atambunan, Tince Boru Pangaribuan, alamat Jalan Kayu Timur nomor 3, Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. 5. Wik Gang Kana, di Bagasni keluarga Suandi Hendrik Sianturi, Amoina Boru Simanjutak, alamat Jalan Rawajaya 3, nomor 1, RT Walu, RW Onom, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Wik Rawasari Cepaka Putih, di Bagasni keluarga Sintua Manuala Osman Hutajulu, Boru Sianipar, alamat Jalan Cepaka Putih Tengah 26, nomor 8, Jakarta Pusat. 7. Hutan Kayu Kayu Manis, di Bagasni keluarga Sarli TM Hutapea Marta Boru Simamora, Jalan Kemuning Dalam G nomor 12, RT Tolu, RW Pitu, Hutan Kayu, Jakarta Timur. Kamis 27 Agustus 2026, masuk pukul 10 siawib. Sada, Wik Balap Sepeda, di Bagasni keluarga Nyonya Siregar Boru Sianturi, alamat Jalan Kayu Jati 5, RT 3, RW 5, Rawamangun, Jakarta Timur. 2. Wik Duren Sawit, di Bagasni keluarga Sintua Nyonya R. Simorangkir, Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Wijaya Kusuma, Blok S Sada, nomor 7, Duren Sawit, Jakarta Timur. Tolu, Wik Cipinang, di Bagasni keluarga Bonaparte Marbun, Tiar Boru Ambarita, alamat Jalan Persahabatan Timur Tolu, nomor 10 Sia, RT Sia, RW 10 Walu, Kelurahan Cipinang, Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruas Timotius AKBP Rawamangun. Partangyangan Keluarga Parhalado, Selasa 25 Agustus 2026, masuk pukul 10 WIB, Maringan di Timotius, di Patupado Partangyangan Keluarga Parhalado. Sude Parhalado sekaligus penghiburan atau mangapuli tu keluarga Sintua Herianto Sinaga Boru Pangaribuan. Sude Parhalado dohot keluarga Asamandoti Partangyangani. Mutasi Pandita, Nunga tajalo surat haputusan sian pimpinan HKBP taringot mutasi atau perpindahan pendeta Benhard Pangaribuan MTH, sian Pandita fungsional HKBP Rawamangun, Gabe Pandita Resort AKBP Resort Tasikmalaya, jala mutasi atau perpindahan pendeta Feber Tampu Bolon MTH, sian Pandita Resort AKBP Resort Kalideres, Gabe Pandita fungsional HKBP Rawamangun. Acara Paborhaton Pendeta Benhard Pangaribuan MTH, dohot acara Paun Jakon Pendeta Feber Tampu Bolon MTH, tapatupa di hari Minggu 30 Agustus 2026, parmingguan pukul 10 WIB,
di HKBP Rawamangun. Pelean tasimpul jamita atau kantong ungu, tapasaat masongon hamoliaton di hobasion nasida, saleleng di huriata, marhite amplopna pinarade manang boy ditransfer tu rekening Bank Mandiri. Nomor sada 27 000 pitu onom tolu opat tolu onom sada atas nama Pendeta Benhard Pangaribuan MTH manang di pasar marhite kiris na adong di amplop. Seksi HKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun patupa kegiatan sadarion Minggu 23 Agustus 2026 pukul sia 1.10 WIB. Agenda kegiatan Boima dijaha di titik di digital. Open bidding jasa pelaksanaan revitalisasi toilet. Homba tu transparansi kesimpang siuran informasi jala mangalehon informasi tu sude ruas. Panitia revitalisasi sarana dohot prasarana gereja HKBP Rawamangun membuka open bidding jasa pelaksanaan revitalisasi toilet HKBP Rawamangun dohot hatuan-tuan Boima di jahat titing digital. Kebaktian Padang Remaja HKBP Rawamangun. Kegiatan acara kebaktian Padang sekaligus kegiatan perdana pra remaja RAP Remaja HKBP Rawamangun ima aka kegiatan ibadah grup mentoring dohot fun game na di patupa hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul siawib diinganan di Ragunan dohot tema terang di tengah dunia Matius 5 ayat 14. Sude remaja HKBP Rawamangun SMP kelas 1 SMA kelas 3 ni undang mandohoti kegiatan ini. Ruas natamba. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas natamba. Ima keluarga Amos Sigalingging, Lusti Edina Boru Nainggolan, datang dari GKPI Janji Nagodang Resort Onan Ganjang, alamat Jalan Kebun Kelapa nomor 40B RT 10 RW Sia, Utan Kayu Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuhatama nama masu nasida gabe ruas nadenggan di tengah-tengah talomi di jolo ni tuhatta. Titing naik mabaragas, titing parjolo, naik manjalo pasu-pasu parbogason ma Leonard Aritonang, ruas ni HKBP Resort Tangerang Kota, anak ni Amata Demas Aritonang, tubuh ni Inata Rismaida Boru Tampu Bolon, dohot Oroana Agnes Winda Boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utan Kayu Kayu Manis, Boru ni Amata Leonard Tampu Bolon Nahinan, tubuh ni Inata Sintua Rosida Boru Siregar, pamasu-masu hari Sabtu 5 September 2026 di Gereja HKBP Resort Tangerang Kota. Tikti paduahon naing manjalo pasu-pasu parbogason. Ima Christian Aaron Jonathan Manurung, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan, anak ni Amata Patogi DP Manurung, tubuh ni Inata HL Cevelina Boru Lumban Tobing, dohot Oroana, Angelina Rotua Boru Tapea, ruas ni HKBP Perumnas Klender. Boru ni Amata Kolonel Punawiraman Mangata Sutapea, tubuh ni Inata Herlina Boru Tambunan, pamasu-masuon ni hari Sabtu 20 Agustus 2026 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin Jakarta Timur. Buah-buah nama Marbagas, nungga manjalo pasu-pasu parbogason Chandra Leonard Sihaan, ruas ni HKBP Tebing Barat Resort Tanjung Balai Karimun, anak ni Amata Joni Sihaan, tubuh ni Inata Derisma Boru Nainggolan, dohot Orwana, Brigita Susi Agustiani, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik khusus. Boru ni Amata Thomas Darsono, tubuh ni Nata Maria Yeti, nungga manjalo pasu-pasu parbogason di hari Sabtu 22 Agustus 2026 di Gereja HKBP Tebing Barat Resort Balai Karimun.
Tua tama na masuk-masuk nasi dagabe pasare peon nidan di tengah-tengah talobe di joloni tu hatta. Ruas na monding. Nah di hari Minggu 16 Agustus 2026 nunga jemolo monding salah dakdanak boru Maria Francisca boru Sinaga umur 31 tahun boru niamata rinson Sinaga nahinan tubuh nyata Rianti boru Tabarat alamat Gang Kana RT Walu RW 15 nomor 17 Pisangan Jakarta Timur Wik Gang Kana Tudean hari Senin 17 Agustus 2026 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhatama mangalehon gugu dohot pangapulion di keluarga na ditanding dinatinggonon. Pelehan dohot udut ni boa-boa tajama di tikting digital na di penarade ni huriata di pasu-pasu debatama akabarita masa dohot ulaun aka sipatopana bahen sanggap di guarna songon mati ting di huriata minggu sadarion.
Kami di debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatani itu hata, nagabi turpuk jamita di parminggota di bagasan manugoton, imana tarsurat sian suratnya Apostel Paulus, madapoton huria Efesus, biduopat mamuka sian ayat pitu 1 ayat 10, takasma tapayutihut sonom mahatan itu hata. Alai tuganup hita bedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus, di bahini ninda do, nunga manaik ibana tu gijang, ditabad do tarhurung, dilehod do sileolehon tuaka jolma. Alai nakop pe ibana, naung tua do ibana jumolo tu inganan, na ditoru ni tano. Ibana naung tuati lausido na manaik tu gijang ni salhut banua gijang asa digohi sasudi. Laos ibana do mangaleho deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Pature-turehon akan abadiei, laho mangulahon tohonani, pauliulihon daging ni Kristus. Paima saat kita salhutu hasadaon ni haporsiaon nang parbinotoan di anak ni debata gabe jolma nang natang jala matoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita danak akan pinalidak-lidak jala na pinabuabuan ni pargabus, pangobus ni ragam ni poda. Binahin ni pangiluluhon ni jolma dohot akal na pautotohon. Gabe parhasitonga kita tahe di bagasan haholongoni. Jalalam magodang mahita di nasaluhut, mangyahi ibana ului ima Kristus. Sanibana do sadok dagingi di padomu jala martomu, tiniop ni sude urat-urat pangurupi. Gabela magodang dagingi manghihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabe. Pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ido yang gosahatna. Urian tu hata hamua kamang do tinang molo mangihuton na adong dihitan na marguar onan yado hu sukun bahasa dibaen molo pas di hari A hari B didokon onan manang marsito giot naka ina laho tuonan beta maronan dang maronak ko amang inang daktu onak ko ninna. Nian bahasa dang di molo di doko bahasa dang pasar alai bahasa na diterjemahkan pasar di san pajak do di dokon daktu pajak ko alai na jojo binege ujuhami di Bonapasogi di Tarutung di do onan na mekmet di hari Rabu onan na godang na balga lima di hari Sabtu. Saya sinukum matiki bahasa sama hata onan dipakai di istilah molo tiki adong masa pasar. Adong do piga-piga na mangalehon pangatusion na boy tarjalo roha alani riburni naro maronani. Jadi saya didokon on an nina mat tiga hon on dot an di dia do nina di on amang nina tu an nina soni jadi ido te jadi on an nina onan jadi songona baga do begio memang suarai maronan nina jadi adong on adong an
ison on ikan ihan ninna moloan jairdi ninna. Jadi dia do manuor adeliman disan ninna an ninna soni. Jadi ido historis ditiki na bagai tubuh istilah maronan onan ninna ala gudang ni aka pertiga-tiga di sini. Nang itu dia ho maronan ninna soni ape nang manuhor do sasitona akan narikotu aka kebutuhan di bagasan seminggu. Nino bahen las dorohani aka dadanak melojub pangarionan ala bahasa godang aka nabui si idaon na disi. Godang molomulak aka inong na las rohana ikon mabuan si panganom matar lumubi makanan naso inganan nasan dang asal na dang sian inganani toridok kon ahado manuar martabak ninna. Molong ay dokon manuar martabak dang ni dokon manuar kue talam alay na terkenal itu romakku do ima martabak ninna. Tordisi sigati doi. Gabe dohot doi batiki memang molo inang na julo lau maronan tor sinigata do ahado dibuan norana ala salisa minggu do na maronanon. Jadi setiap hari Sabtu tor binereng ma ibuat do karajang na belgei. Karajang do dibuat adong do na niuti. Ido suasana na maronan ana ni hiriburna ala narope tu si nomor 33 dada holan nasian luati. Sian inganani alai siat desa nawalu do parrona. Molo somalna molo parbalige tu si imana mabuan aka abi ma martiga-tiga abi ma. Molo parbalige. Molo ro par daerah par daerah dopak Sipahutar dopak Hubang somalna mabuan Adeliman manang mabuan Hamijon bahkan molo rosian separsi Bulga ibu amma tiga-tiga na disi imaka deke dohot sira dan lan nasing dope na pabuahon gudang ni akaragam ubahen gabi ribur ulau ni baca ribur hian amo kamang do tinang ima haulion molotaida di namaronan alai nangpe di bagasan haulion ni ada tubuh do na gabi si pikiran ala sedong do na mabuan hal-hal nilai-nilai negatif, okultisme. Alayado binegi songoni marcarita sada dongan, buju awamang pa tikiduli-duli pe, buju parjulo kerijo di Tapanuli Utaraon ninna, dok ma di sada inganan paronanon, ay pitor ay di yado au hera diobus ninna songoni okultisme ayah adon diobus yono pung na rako songoni ala di pamotohon adong disi gabe masa do na haci di dagiku songon na gatal-gatalon ninna songoni gabe dang mau yan adong mamadokon ay nawaho ninna ay madamang oh na diobus do toko ninna ay nalao do homarona tiki ido di tiki na marona ni mau ona ninna. Ala di dokon rodo sian luat nada sian di sana walu mabuan parbenotoan nabi di tiki ala ni riburna. Dala nata dokon namang do tinang ala ni riburna pe gudang do aka hapistaran ala gudang do na mabuan biar ni roha ala rang binoto ahana mabaini ujui. Ala na pasti pakorhon ni hari buroni siat desa nawalu masa songoni. Bahkan gudang do paingoton molo maronak ko unang tusiada nina ay par na halak par dui naroi. Totu molon sani bapokona unang molo minupo disi sotong ibuka ho tutup ni galasmi nina sotong dihabak ko na non nina songoni. Ima okultisme nang pesadok kona soni kondisi na. Anato nakini ribu ido pakorno ni ribur ni namasa diki. Hamong kamang dotinang dang dau beda sian namasa di Huria Efesus. Di Huria Efesus obar tuturpuk tadi bagasan manugoton.
Huria Efesus ima huria na bolon, makan huria na ribur do nasida, termasuk do segitiga emas. Inganan transaksi daripada kehidupan perekonomian di TKI. Bahkan inganan na memang tardokon gudang hamajuan na Jepang disi. Hamajuan sian aka kehidupan ekonomi, hamajuan sian aspek parbinotoan, hamajuan sian aspek aka sosial, dohot politik, do takalan nasing dope, gudang do Jepang di Huria Efesus tiki, di luar Efesus. Itu tardokon di tiki di zamanna sekitar 200 ribu, 250 ribu halak ma diprediksi di tiki di zaman si Paulus torop ni jolma di pangisi ni luati. Ro nanang marpungu disi. Amang dotinang alani godang ni namasa disi bahkan sian aka luat nadao, sian Mesir, sian Gorik, sian Syria, Italia, do takala nasing dope rodo tusi. Laho patupa aka transaksi kehidupan pernguluan ni jolma nakin natadokon. Totu so natadokon adong do pakorhon nipna positifna disi. Gudang do parbenotowan, gudang do aka kemajuan na Jepang disi. Alai seiring ni kemajuan ni Jepang do aka parukilon, bahkan taringo tu partodion. Bahkan taringo do tu aka hamaolon na Jepang di parnguluan disi. Tabayako mamang do tinang darotu si bahkan na maragam do haporsionna, maragam do parugaumonna, maragam do aka lan asing na adong Jepang di parngulon nisi. Tentu ala na maragam songoni adong do pakorhon tu aka na humaliang na di sekitarna. Adong do na dibuan tu hutana musay kembali. Adong do na tading disi, songon natadok na kini na maronani. Adong do dibuan parluat parhuta toba rotu silidung. Ala tiki pusat pemerintahan di tarutung do. Totu gudang do dibuat do si hamajuan sanan. Tading do disi. Ale dibuat do muse hamajuan manang parbenotowan na Jepang disi. Tuluat tu huta toba muse. Songoni do natadok na kini. Ubahen macai gudang do pakorhon na. Amang do tinang, songo di bagasa turpukton ala memang Efesus torop nasida, gudang aka halak Kristen na maragam na rosyan aka luat nadao. Bahkan nasida tubus na manang gabi Kristen, manang siyon Yesus Kristus, siyan aka berbagai sumber do nasida. Adong do songon na di babotohon ni si Paulus di bagasa turpukton. Ima adong do nagab sian apostel nasida gabi Kristen, adong do sian panurang gabi apostel nasida, adong do sian gabi sian evangelis gabi Kristen nasida, adong do sian aka parhobas na marmahani do na pangajari gabi Kristen nasida. Alanakin natado ke sumber asal nasida gabi Kristen dang sada sumber. Alanima sian kondisi na di Huria Efesus tubuh ma di tonga-tonga nasida nagabe songon tang adong hasadaun. Tak tubuh hasadaun ahidot nasida ai hopo ang gabe Kriste ko sian halakat do dak tikosi ninna. Manatadokon yado masa madokon ai di halakan gereja yang molo maromar minggu sonod do bentukna dang manguluau disi hapersyokku molo disi do ninna airang pas dang songona so tarjaloau do molo songonon pertangyangan ninna ai molo wida parede songoni heraso marede do pakilalaku ninna ragam do aka tubuh aka pangatusion ubahen gabe dang adong hasadaun ning ha Kristenon dia kaparnguluan siganu pari. Hape di nasida nagabe siuton Yesus Kristus justru
di sido nasida mancalo akaragam ni paso-paso siya debata. So kita di sana mang do tinang. Ya, sian molotadoko 21 week kita, meragam do hita sudah sian ganu week. Bahkan adong do bedo ciri kasta masing-masing sian ganu week ta. Ba week di san huibuldo sada ingana di hita. Molo mamana, molo week gangkana ninna. Ay sodong wi gangkana na adong berdomisili di Duren Sawit. Ay pungudo na sida. Alay mo lo tadokon wik Duren Sawit. Na pasti adong do wik Duren Sawit to adong di Duren Sawit pangatusyota naing manian na pungu na sida di Duren Sawit ti. Hape adong do na sida di Bekasi, adong do na sida di Pondok Bambu ninna sone. Ragam do ala man lo tadokon nakini ciri khas adong do kekhususan tabi. Ape taringo tu pasu-pasu maragam do muse tajalo siani. Maragam do ganu pasu-pasu na tajalo sian hita. Ape molo gabi ido na gabi tabai partuktukan tungolu ni partodiota. Aka pasu-pasu na tajalo na siya tuhata gabi partuktuhan tu akadongata dan gabi pasu-pasu be. Eko kita mamang do tinang, hujalo pasu-pasu. Ale pasu-pasu na hujalon, mabay kamu tartuk-tuk. Pasu-pasu be guarnay. Sarupa do itado nakin, marede UKKM, pasu-pasu do nuaing, diak ka na mabigi. Ale mungkin do non nano, adang pasu-pasu puanginin na. Isi do natano nakin, songo di bagas sa trupukton, aka hurian narong di Efesus tiki, gabi songo danak na sida. Dang magodang, hape nga tardokon nga liling da sida, gabi si Yuton Yesus Kristus. Dang borhat na sida siyan hatigoran ni debata. Dang borhat na sida siyan ajaran poda ni Tuhan Yesus Kristus. Ala borhat na sida nakin siyan akaragam ni mana ni nasida besa diri. Amang do tinang hidup bahen gabe say di pu nasida tumorbang nasida siyan akan na asing. Gabe say adong tubuh pakilalaan maulo songonod do batumago do mula kiba tungolu partodiok na parjolo dang gabe adong ribet nina amaolon nina. Amang do tinang salah satu faktor adong sadaluat di Bonapasogit awal na nasida awal adalah sebagai penganut agama Batak Manang Parmalim, alai di tiki gabi Kristen nasida, alai di bireng nasida, masonod do hak Kristenoni hape nina lama kelamaan ditadikon nasida hak Kristenoni mula tu asal ala bahasa di dan nasida. Aidang gabi pasu-pasu do di jalon nasida. Sarupa do jalo pasu-pasu. Ale gabi partuktukan nina. Gabi songonon. Batu mago matuson nina songoni. Sotong do adok kita songoni di parnguluat tamang do tinang. Alanakin natadokon meragam do pasu-pasu di pasahat Tuhani di hita saluhutna. Huran itu hata hamu akamang do tinang. Alanima di bagasa turpukton. Di sosohon Apostel Paulus matuhita saluhutna mamaryahi hasadaun ni haporsyaun nampe meragam haborhatan hita laho makaporsyai Tuhani. Meragam doi memangi di hita saluhutna. Bahkan molo babotnya taida pamusatotta molo meragam pehita sian majalo pangatusyota tan alai pamusatotta hoddo di Kristus Yesus. Ai dileo debatai ragam-ragam di namas na adong dihita dang nanaing mabaik kita dang manada debata. Maragam do asi-asi di pasahat debata tu hita. Alai dang nama baik kita gabi dang manada habal gaun ni harajaun ni debata. Alai justru gabi manada harajaun ni debata tu kita. Mangodang mangolu kita di harajaun ni debata. Alanima hamu akamang do tinang dihita saluhutna di bagasan nguluta adong dosada di pabotohon
molo nata jaloi, molo ta tiup-tiup do, molo pasu-pasu, manang asi-asi ni debata, na hola tu hita sendiri, dang gabe mabaik kita natorop manang sekitar ta manada harajau ni debata. Taingo ma, talenta yang kita milikin itu membuatkan orang mengerti dan memahami dan percaya kepada Tuhan. Adong dosa ada namalo marbiola, kebetulan ini ada anak-anak kita yang main berbiola. Macai baga donasida marbiola. Selalu kagum donasida, mulai mana tampil dalam berbiola. Talenta yang dia miliki tidak dimiliki orang lain. Bahkan biola naipe, saya donasida, naing donian biolai dipakai dan ditiup oleh orang lain. Nina. Alai ai gabe dirajumi bana do dang pola botoon ni jolma parbinotoan nei manang talenta manang asi-asi nasihat debatai dak perlu nang rikoti hal tu halak songo di bagasa turpukton dang apala rikoti ni narohana sida hidup bahen gabe di sipanibana ma dang di biola nei dang dipakai bana di sipanibana tu inganan nama cai dang di boto jolma. Amang do tinang ala HP halong do halak madokon marilah kami beli itu dengan harga tinggi supaya biola itu selalu menjadi hal yang menyenangkan dan membuat orang bahagia. Ala pasu-pasu dui, asi-asi dui nina. Alai mana dangolo? Ditabuni oni mana do biolone? Alai tabba ma'ari tabba mataun. Ternyata biolane gabe dipangan burburon manang di gabe busuk gabe rayak mamang manegai tangan belapatan lapatan mo kamang do tinang molotadokon pasu-pasu na pinasahan ni Tuhan itu hita itu di lewat debata asa halak nahasing pe macalo pasu-pasu do. Meragam do di pasa debata tu kita. Akagok pasu-pasu do tasiasin itu kata. Alai asa mabain gabe manada do tu harajau ni debata. So ini do hamu akamang do tinang. Molo taida dibangun sada bagas jabu. Alai dak diinganin. Nampai di rokon dang diingani di kontrak ko perang ya molo dang di pasatin alai molo dang diingani tutui dang rong lapatan nai dang marlapatan jabui manang udung-udungi laho mangayomi mangodihon aka pangisina ido mang do tinang di bagas aturpukton nakini diragam ni aka dihuria na parjului sai dirajumi nasida tumobar tunga lebih untung manang lebih istimewa si anak nasing. Alani disosoi Apostel Paulus matu nasida. Asa nang pemeragam nasida. Ala iko sadado nasida. Mamuji Tuhani. Borat sian ragam ni aka parnguluan nasida. Ido bayan amo akamang do tinang dihita pe. Napungu di tongan di bagas joroon. Maragam be do hita dison. Alai di pasada do hita disada edde. Ai ditiki nama redde hita sadado haporsiota maka porsiai edei sebagai tanda manada harajau ni debata maka porsiai tu kata. Sadado hita majaloi songon ngolu partot diota. Memang nataro nakini sian genup hita marpikir hita on son tadokon dema narotuson alai ditiki edde nata begi nakin. Edde nata edio nakin sadado hita majalo pangatusion, majalo hinauli siani. So ini do mang do tinang, idu bahin natadokon pusat daripada ibadah sadado. Mono tadokon langgatan do pusat peribadahan. Ditiki inang situa marageda pusat peribadahan kita ada di nasida. Ditiki manangihon hatani Tuhani pusat peribadahan ada di Parjamita. Sadado kita di bagasa Tuhani. Alani dang boy hita marasing-asing, dang boy hita mamikirhon hola nadi hita sendiri. Duk sidung ulah no game musik mulak kita
tu dang dihasa daun. Edo bahen dinaro hita tutongan di bagason, di pamotohon, maragami hita, di pasada Tuhan itu hita. Nangpe godang manang marasing-asing aka pasu-pasu tajalo, marasing-asing aka talenta tajalo sia tuhata, alai lau pasadahu kita doi. Alai na umarga musi amang dotinang, lamma godang dohita, molo hotita di hati goran na pinasahat ni Tuhani. Molo tok-tok kita, hotita di haluaun na pinasahat ni debata. Alani molo tadokon, di dia do hati goran na sitong na sitiopotta di Portibion. Pusatnya, dirinya adalah ada pada Kristus Yesus. Alanakin natadokon ragam-ragam di nama ananakin natadokon ni talenta-talenta itu sada do hati goranna na mangalehoni. Na mangalehoni do hati goranna isei Kristus Yesus. Alani ma amang dotinang ikom marsi hohot di Kristus Yesus itu hita. Ai di sido hati goranna. Sotung no tadokon nasian nadiaudo nasitong nadiaudo hati gorani tidak. Alai namang alehoni do hati gorani. Ima Kristus Yesus. Alani ma hamu akamang dotinang di hita saluhutna di nama ragam-ragami hita di paranguluata sada do hati gorani yaitu Kristus Yesus. Amin martanya kita. Hupasatami puji-pujian todo pamumusea li Tuhan. Allah di pasahat todo Tuhami gok akka asi-asi Tuhan. Nama baik kami mamora di akka paranguluan nami. Alai di pasada hati gorami dohami ima Kristus Yesusi. Mulai hati Tuhan, sai tok-tok kami maniop hati goran nasiako, asa tok-tok kami di pasada holong ni roham. Alai Tuhan nebata manami paso-paso matoktong, aka ruas ni huriamot Tuhan, disude aka gulmit ni nguluna, hati gorami do Tuhan, na toktong hutiop kami. Paso-paso Tuhan dia kaulaun na namaragami. Lehon narikot Tuhan dia kebutuhan si ganupari. Hahipason las niroha hagabeo Tuhan lehoni siako may Tuhan sudena. Ale Tuhan ne bata manami molo jupang na hurang hipas ya kami manang namarsahit pos dorohanami. Hodo Tuhan mula ni hamalumon, jalasya kodo waso ni hamalumon, pamalum Tuhan, parsahiton nami, alani hubuah kami akadongan nami na marsahit, natongon dirawat di rumah sakit noaing, nang ditongan di bagas nasida, manang na di bagasan pemulihan. Tuhan, asi roham di nasida, holong ni rohami, sahapot tu nasida Tuhan, malum bain parsahiton nasida, marhite proses medis na di jalani nasida ganup Tuhan. Soalnya le Tuhan de bata manami, dia kayanakon ni huriam na di pagasan parsikolaan. Sai pasu-pasu nasida, malo nasida, mamakke tikina lau marsiajar. Asa tabba parbinotuan na manada, aka denggan ni basam marhite-hite, aka namasa di tonga-tonga ninggolus ganupari. Ale Tuhan, dia ka program-program ni huriam, say homali Tuhan, na pasikopon, na patuluson, posdorohanami, siya kodo sudene Tuhan, jala hodo na pasikoponi, jala pararommo dohami ganup, na majalo asia-sinimi Tuhan, lau patuluson ni sudena Tuhan. Posrohanami, say paso-pasom mohami di sudi Tuhan. Ale Tuhan de batamanami, mulai hati hupasa rohanami tuho, ay tabbado pasu-pasu selalu pari di pasahato Tuhami. Alani ajari hami, pasahaton akka pasu-pasumi Tuhan, tutongan ni bagas joromon, bain hasangapon di hosabing ali Tuhan. Mulai hati mau ali Tuhan, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.
Tapasa mapeliata laus maride hita. Tatangnya kau mapeliata. Alede bata manami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu seleo-leon na denggan, do naso libasa na mauliutus. Upasatami masian nani lehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti, asaw parhasyang kami pilihanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mau leate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana
Alia manami na di benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut molomani roham di benua tongoon songon na di benua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gyoto pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalahmu mapasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan de bata mahu. Disondakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana miro. Didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin. So